Halo, apa kabar sobat-sobatku Delanov Channel? Ya, untuk kali ini aku akan memberikan tips atau metode sederhana untuk meringankan sakit batuk atau bahkan bisa menyembuhkan sakit batuk atau mempercepat penyembuhan sakit batuk dengan metode yang sangat sederhana. Ya. Setiap orang pasti seringkali yang namanya sakit batuk. Rasanya sungguh tidak nyaman, bukan? Dada terasa sangat sesak, tidur pun tidak nyaman, tenggorokan juga sangat gatal. Nah, ini sedikit tips bagi Anda yang sedang mengalaminya dengan melakukan gerakan yang sangat sederhana dan pijitan-pijitan pada bagian tertentu yang tentunya akan meringankan rasa sesak karena batuk atau bahkan mungkin bisa mempercepat penyembuhannya. Yang pertama dilakukan yaitu dengan mengangkat tangan ini agar otot-otot dada ini terasa sangat longgar. Lakukan gerakan tangan diangkat ke atas, ditarik ke atas seperti ini, benar-benar ditarik ya. Jadi rasakan sampai otot ini terasa ketarik ke atas semua, otot dada, otot bagian sini ketarik, sama otot sini juga rasakan ketarik semua. Begini. Lalu pijit pada bagian di bawah ini, di bawah ketiak, tepatnya di samping tulang bahu, agak ke belakang ini, ke belakang samping ini ya. Jadi dirasakan. Nah, ini tepatnya di sini. Rasakan sampai ke sini rasa pijitannya. Agak keras pijitannya. Lalu pada bagian ini. Pada bagian ini juga dipijit, saat diginikan dipijit keras, terus sampai terasa nyaman. Ulangi tangan kiri juga, tangan kanan sudah, tangan kiri, begitu terus diulang-ulang. Nah, lalu setelah terasa nyaman, pijit juga pada bagian ruas atau sela-sela tulang dada di sini, dipijit juga. Nah, mudah-mudahan dengan tips sederhana ini akan membuat batuk agan-agan sekalian terasa longgar, terasa sesaknya terasa berkurang, dan bahkan bisa mempercepat proses penyembuhan. Itu dulu tips dari Delanov Channel, mudah-mudahan bermanfaat. Tunggu tips-tips yang lainnya ya. Goodbye.